Rom wauhkataya ra sapta 11, bors 24, bara sapta 12, bors 2. Yawan ba Ebraham mitilka baku Gâd ai luhpia tasba ra blikan, bara yawan nani ba sin Israel uplika nani tilara dingki asla wan daukan uplika kumi kaia, Gâd luhpia, Gâd uplika nani kaia tanka. Ba sika aisa muni ba yawan ba batana dusa waila tiakan. Sakuna aikuki sal asla wan dauki, bara baha nani blesinka ba wina wan kan dih pawan, bara naiwa tasba aiskara aima sakan. Dawan ba ai napakanka nani apastil nani ba Junis ni kuna saki yus munan. Bara baha yus munan taka mita blesin ba balan, tasba aiskara blesin takan. Ba mita Gâd bila win Ebraham ra, tasba aiskara man mitilkam baku blesin munamna. Bara ba tanka sak apastil Pâl ba naiwa praki wan smalki ba. Yawan nani ba Junis an kapia nani kan ba, nisan nani wala nani kan ba, yawan ba tiwan atia kan. Yawan ba aima wakan kan, yawan ba tanka briras atia kan, yawan Dawan lakuna laihura atia kan, Gâd tanka ba tanka briras kan. Sakuna Dawan ba latwan wan kaikan taka mita ai luhpia blikan tasba ra balan. Baku kaka man baha snawa nani mapara mayunpara, sakuna man ban wînam mayuni kaka man apia sika plamaika mai twilki ba. Sakuna plamaika bui mai twilkisa. Bamna man wan wima snawa nani kriki sakan kan yang na ai mangki ai prakan ba mata, aitani kasak lukras laka ba mita witin nani kriki sakan kan, bara man ba kasak lukan laka ba mita buisma, laih purara luaia lukpara sibrin mika luks. Nara wisa man tara pulprama, yu nisan kan ba Dawan laihura lulkan bara, man lika pain sma bara pain sma lukprama wisa Dawan bila. Sakuna yu nisan kan ba Dawan ra lukras kan ba mita, yang nani lika kasak lukri si witin nani lukras sakuna baku wiaia apia wisa Dawan bila. Sakuna Dawan ra sibrin bris, Dawan ra kulks, Dawan minara baus wisa. Bara witin bui mai bukbia purara ai uplika kasakkira mai bribia. Kuna man mayunprama, man apia sika baha blesinka man ra bal ba, kuna Dawan latwan mai kaikan mita Ebraham mitilka baku ai luhpia Jisas blikan tasba aiskara yamni munaia dukiara. Kat bamna baha snawa nani ai tanka wina ba ban kan ba umpira kaikras kan kaka man ra sin umpira mai kaikras kabia. Dawan bila wisa baha nani kan wina latwan kaiki kan ba, latwan kli kaikras takan ba, sip sa man ra sin uba mayunma kaka latwan mai kaikras takaia latwankira. Ba mita napakan nani, Kristian nani tara pulan laka ba swis. Naiwa serts ailal tara pulan laka ba brisa. Tara pulprama, tara pulan laka ba Gâd wina apia sa. Baha lika Setan wina, kupiam wina bal sa. Lalukras sma bara man kau baus. Gâd ba insal nani ra padin munras kan ba, nahki man ra lika saura dauki mata di padin mai muni wabia ki? Luki kaiks. Gâd ba Israel uplika nani padin munras kan ba, nahki man ra lika ban padin mai muni tadi impaki kabia ki? Bamna kais Gâd yamnika ba ai laka karna aisi ba sin. Kauhwan banghwi ba mapara lika lâ karna aisin. Sakuna man mampara Gâd yamnika bara sa. Man baha yamnika ra takaski kama kaka, apia kaka man sin mai klaki mai sakan kabia. Bara wisa, yawan saura kontrol munbia kaka Jisas Kraist yawan ra latwan kaiki daukan dukia ba, sip sa wan klaki wan sakaia. Wiaia want sa, sip sa wan briaia apia wan wiaia sin. Wan muihni kum ra saura wiaia ba aitani apia sa. Laluwi kaka wel tilamra dingki asla brih pura suns. Nara wisa Dawan bila. Dawan Gâd latwanka yamnika ba mihta man ra diara ailal Dawan daukan. Sakuna man selp sip apia kapram ba ba briaia yang sin. Sakuna Gâd ba laih wina latwan wan kaikan, umpira wan kaikan. Bara ai luhpia Jisas Kraist blikan baha latwanka kasakka wan kupiara mangkbia ba dukiara. Naiwa man kupiamra bara sa, yang kupira bara sa. Sakuna waitna own self wan karnika, wan sinska nani baha dukia sut ba takras latwankira nani. Sakuna Gâd latwan wan kaikan taka mita baha dukia nani ba sut ba takan. Ban kaka yawan lalukra baku tara pula dukia apia sa, sakuna bawaia sa Gâd sibrinka ra, mina las ra bawaia sa, bara Gâd bui purara wan bukbia. Bara baha mita sin ki lukras lakara ban takaskras kaka mangki prakan kabia. Gâd sip sa bamna witin nani ba kli mangki prakaia. Baha nani Dawan bui lulkan nani ba, Ju nisanka nani ba Dawan sip sa kli ai uplika briaia. Apastil Pâl ba ai uplika ba helpkara aisisa pitka wiras. Sakuna Gâd latwanka ba, Gâd ba nahki luk ba apastil Pâl ba Spiri Hulikira wal giar munan bara ulbisa nana lalukra nani Roma ra bara kan bara. Bara baha nani Gâd bui lulkan ba wisa sip sa kli ai uplika briaia kan witin ai kupia laka diara dauki taka mihta. Gâd ba witin latwan laka uba ba aibanghwan sa, bara ba mita Israel uplika nani ba Dawan tadi kaikisa, ba mita Dawan naiwa kat espacio kum brisa 2000 años, Jisas Kraist prui buan wina, bara naiwa kat naha turka na yawan tadi aisisa, Ju nisanka nani ba Dawan bui swaki sakan kabia. Man bamna Mai klaki mai sakan baha batana dusa wina ai tanka wina ban wailkira kan ba. Bara tanka mapara kat dauki batana dusa yamnikira mai mangki mai prakan kan. Baku kaka kau aiska pali ai tanka wina ban kan ba witin nani batana dusa palira mangki prakan kabia na. Yawan kra Dawan bui ai latwanka bui nisan nani wala asla daukan kaka wisa Pâl bila. Dawan bila wisa sip sa baha nani sin kli ai dusara yaka asla takaia. Yawan sa Dawan lakuna laihura taukan yu nisanka nani ba, sakuna Gâd ba ai latwanka laka tara ba mita lika sip sa yu nisanka nani ba kli yaka Gâd sibrinkara bal iwaia, bara Jisas Kraist ra ai Dawanka ai sasakrika baku briaia, bara dauki waia ai taura. Latwankira nani, yawan lalukra nani tasba aiskara ya ya Miskitu nisanka nani wali sutra mai wisni, man pain kapram ba mita Dawan ai luhpia mai briras. Kuna Gâd umpira wan kaikan taka mihta yawan ra ai luhpia wan brin. Bamna naiwa man ai luhpia mai brin ba tilara witin minara baus wins makas. Kuna man sip kapram ba mita briram wiprama. Sakuna Gâd latwan mai kaikan mihta man ba briram. Yang sin. Ba mita kaisa Dawan minara kau umpira baku bawaia, bara help wan munbia, latwan wan kaikbia, ba witin kasakka ba dukiara aisaia upla nanira Gâd ba latwan laka ba. Upla naiwa tara pulan laka brisa ai rayakara. Baha ba Dawan wina apia sa. Bamna luki kaiks kau Dawan ra bauras sma kaka baus. Pliks alks. Jisas man lamamra sa bara bris. Kuna yua balbia man wina apu kabia. Jisas ba man ra taim nani ailal maikan. Man bila wisma kau Dawan aihka ai bri kabia. Dawan ra rayakam ba yas. Bara witin man ra kupia kumi laka maikbia. Swaki sakan laka sin. Romanos capítulo 11, versículo 25 al 36, bara dimbia bara capítulo 12 ra sin naiwa dimi kabia. Sakuna sut ba saura yaban taka mihta Gâd ai luhpia hulikira blikan uplara prisant yaban, bara ya bahara bribia kaka swaki sakan kabia. Dawan ai napakan kapahtil nani blikras kan uplara rau sauhkaia, sakuna blikan kan swaki sakan sturi ba smalkaia. Bara wan Dawan Jisas Kraist blikras kan Dawan Gâd bui uplara saura munaia, sakuna blikan uplara sturi yamni smalkaia, bara upla dukiara dus prihnira pruaia atki wan sakan laka ba wankaia mahta. Laikra nani, muihki nani, man kasak lukisma ki Jisas man dukiamra pruan ba? Apia kat naiwa kau man kau kasak lukras sma. Jisas man dukiamra pruan, bara pruan nani tila wina kli buan. Naiwa ba Jisaska ba raya sa. Karnika nani ailal brisa. Witin diara daukbia man tankam briras kama, kan Gâd dauki dukia ba upla mapara tanka briras baku sa. Wan Dawan Jisas Kraist nina mayunan kabia, Aisa nina ba mayunan kabia, Spirit Hulikira nina ba sin mayunra kabia. Haleluya. Versículo 25. Muihki nani, Gâd daukanka dahra prakan ra bara ba tanka brin ai daukisa. Man nani ba sinskira sma lukaia apia dukiara. Tila Israel nani kupia karna takan ba Israel apia nani ba sut Gâd ra brih balaia pyua kum praiska bamna, baman dukiara sa. Ani pyua baku takbia bara lika Ju nani ba sut swaki sakbia kan ulbanka ba baku wisa. Prist sasakra ba Saian wina balbia, bara witin mihta Jekob wina saurka ba sakbia. Man kaikaia sip sma Aisaya wauhkatayara capítulo 59, versículo 20. Yua kum balbia wisa Israel uplika nani ba Dawan swaki sakan kabia. Dawan ba Israel uplika nani bukan ba tanis tiwaia dukiara bukras. Sakuna swaki sakan laka bribia ai uplika kabia dukiara bukan. Au Israel uplika nani saura daukan, ai Dawanka ra brisi dus prihnira sabata. Sakuna Dawan ba baha nani uplika ba saura kabia dukiara daukras. Israel uplika nani ba selp ai kupia laka daukan taka ba mihta Dawan witin ai kupia laka padin munan kabia. Bara Pâl bila wisa, muihki nani, laikra nani, tankam brima want sna Dawan ba upla sut ra latwan ba. Dawan Israel uplika nani saura daukan bara wisi lulki yaka swibia apia. Sakuna ban ai latwanka ra bribia, bara ai kupia pihni wal swaki sakan laka ba yabia. Bara ba mita apastil Pâl aisaia want sa, Dawan ba upla sut ra latwan sa. Ju nisanka ra baman apia, nisan wala nani ra baman sin apia, sakuna Dawan ba sut ra latwan pali sa. Baha Dawanka ba tara sa, baha Dawanka ba kupia pihni sa, baha Dawanka ba hulikira sa, ya bara luki ba tanis tiwras, sakuna raya ban kaia laka ba brisa. Ya ba Dawanka ra kasak luki ba sip pali Dawan bui pât ra ulahkan kabia apia. Sakuna witin ban ai kupia pihni laka wal swaki sakan kabia. Aisaya wauhkatayara ulban ba baku Saian wina bukbia kum, bara baha na Jekob kiamka ba pura wina saurka ba sakan kabia. Aisaya wauhkataya 59 versículo 20 ra ba ba wan smalkisa. Latwankira nani, Dawan ba Jekob tanka aisi bara ba ba Israel dukiara aisisa. Bara Dawan bisra uplika nani pura wina saurka ba sakan kabia, bara saurka nani ba padin munbia, umpira kaikbia, bara swaki sakan laka ba yabia. Bara kumi bani baha sturi yamni ba brihki ai taura wabia, bara Dawan daukan kabia, diara sut ai kupia laka tanka ba kat. Upla kumi sin uba pain ba wisi Dawan ba ai uplika briras, sakuna upla sut ba saura yaban taka mita, witin ai uplika brin. Jisas aisin baku yang balri na, tiwa nani pliki balri, siknis nani ba pliki balri, rakaia dukiara. Naiwa man kau siknis sma ki? Naiwa man Jisas Kraist ra alkram sa ki? Naiwa man Jisas Kraist ba rayakam ra briram sa ki? Apia sa kaka kau briras sma ki? Latwankira nani, Dawan want sa upla nani ba sut ba raya kabia. Dawan want sa upla nani sut ba swaki sakan laka ba kaikbia. Sakuna upla sika lal karna brisa. Bara naha sika yang witin nani wal la daukri ba. Yang witin nani saurka ba sut sakamna bara swaki sakan laka tanka smalkanka ba mita lika Ju nani ba Gâd wal ai waihla baku kulkan sa, man nani Ju apia nani ra sans maikaia. Sakuna Gâd mihta kau ban Ju nani ra latwan kaikisa, kan ai damika nani ba wina witin bak saki brin. Bara nara wisa Dawan bila Jeremías capítulo 31, versículo 33 al 34 ra wan smalkisa witin nani saurka ba padin munbia Dawan. Pas taim Dawan ba Jental nisanka nani wal ai waihla baku kan. Sakuna nanara Dawan ba Ju nisanka nani wal ai waihla takan, nisan nani wala ba ai uplika briaia dukiara. Haleluya. Laikra muihki nani, mai wisni, man nani lukpram Dawan ba ban man ra latwan mai kaiki ba ban wabia. Man kupiam ulakras sma kaka saurkam nani ba wina, man nani sip apia pali kama Dawan mawanra ban kaia. Ba mita mai wisni, man Dawan ra rayakam ba yas. Dawan ra rayakam ba entregar muns totalmente. Versículo 12 ra aisabia ba dukiara. Gâd ba ai kupia pihni lakara Ju nisanka nani apia kan ba. Kan Dawan sika Ju nisanka nani ba ai uplika especialmente brin. Bara nanara Ju nisanka ba Jisas Kraist ra ikan taka mita, witin minit kum klayara laki swin, sakuna lulkaika swiras. Diara kum yus munaisma, kuna yauhkara yus munaisma bara plis kum ra swisma baku pitka Dawan ba Ju walara Ju nisanka ba yus munaia dukiara witin sakan. Ba mita kairam Ju nisanka wina misionero kumi sin kau tasbara takras. Pablo nani prui luan wina namit lika takisa, Estados Unidos, Inglaterra, España. Sakuna Dawan yua kum bukbia totalmente 144,000 misioneros mundora blika wabia sturi yamni ba aisaia una sola vez Ju nisanka tila wina. Revelation ra ba dukiara wan smalkisa. Latwankira nani, Dawan ba yawan ra latwan ban wan kaikan taka mihta witin ai luhpia ba blikan, bara Ju nisanka tilara blikan taim want apia wisi si ikan. Ba mita Ju nisanka nani witin nani disciplina kum ra ba takan, kuna lulki swiras. Ba mita man nani puram sunisma taim, Ju nisanka nani dukiara puram suns, witin nani tilara sin lalukra nani bukbia, bara wark ba dauki ai taura wabia. Dawan ba tara sa, Dawan ba kupia pihni pali sa, Dawan ba hulikira pali sa, Dawan hulika baku upla wala apu, Dawan kupia pihnika baku upla wala apu sa. Ba mita man nani ra mai wisni, Dawan ba pramas daukan kan Ebraham pyuara, kan wina ai uplika briaia Israel uplika nani ba. Wel, ban kaka Dawan ba Ebraham ra kunin munan tanka apia, kuna Dawan ba sturi ba rait aisan sa, witin sturi ba kunin aisaras, sturi ba kasak aisan. Ba naiwa upla ailal Gâd kasakka ba tanka briras taka mihta naiwa tiwi baman taukisa. Kuna Gâd kasakka ba man tankam brima kaka, man tankam brira kabia. Bamna Gâd mita yabi ba witin kli dakbi sakras sa, bara paiwi ba wina kitbi sakras sa. Man nani lika kan pyuara Gâd bila wali daukras katma, kuna nanara Ju nani bila wali daukras kan ba mita Gâd mihta man nani ra kupia yamni mai kaikisa. Yawan nisan nani wala ba wisa apastil Pâl bila. Nana Roma ra ulbi blikisa wisa, man nani kan wina Gâd bila wali daukras katma, bara nanara lika man nani ra mai paiwan ai bila wali daukaia. Bara Ju nani nisanka ba Gâd bila wali daukras takan taim man nani wali daukisma. Sakuna pyua balbia, Ju nisanka nani ba sin ai uplika bribia. Wan taura aula bara baha sin natkara Ju nani ba nanara Gâd bila wali daukras sa, sakuna baha lika man nani ra baku Gâd mita Ju nani ra ai kupia yamni yabaia baman sa. Ju nani nisanka Gâd kasakka wina laihwra kan. Waitna kum tiwan, mairin kum tiwan kan. Kuna Gâd ai kupia yamni laka mihta swaki wan sakan. Man nani kumi bani ai wali nani ra mai wisni. Man ba uba pain sma ba mita Dawan latwan mai kaiki ai luhpia blikan tanka apia. Sakuna Dawan umpira wan kaikan, mita latwan wan kaikan. Ba mihta ai luhpia kumi baman brikan tasbara blikata man dukiamra yang dukira. Ai wina dus prihnira sabata yaban. Witin karnika brikan pruaia apia, an witin karnika brikan pruaia. Ba mihta witin ai latwanka ba wan marikan, yawanra nahki pitka latwan kan ba. Bara naha sturka ba nisan nani walara sin brih waia kan ba. Yu nisanka nani Gâd bila ba walras takan taka mihta, yawan nani Gâd bila walan sa. Ba mihta Gâd kupia yamni laka ba mihta lika yawan nani Gâd dukia nani takan sa. Nahki Gâd ai sinska laka ba bara diara tanka kaikaia laka bri ba tihu pali sa. Witin ai laka ba yawan mihta sip tanka briras, bara yabalka nani tanka ba sin sip kaikras sa. Apastil Pâl bila wisa, versículo 33. Gâd sinska ba, Gâd lukanka ba tihu sa, sip pali yawan tanka briras. Gâd dauki dukia ba waitna mapara tanka briras dukia baku sa. Kan Gâd sinska sika uba tihu, uba huli, uba tara, uba purara. Gâd sinska ba uba tara sa. Man sinskam lupia ba wihki yang sinski lupia na wal sip apia sa. Gâd sinska ba ra dimi kaber takaia uba tara sa. Witin wan paskan, nahki wina wan paskan, nu apia. Yapti biara ra dimram nahki ai pasram, man nu apia. Tamwa mina ba ba mita kulki maikras wisa mamikam sin. Dawan lika kulkisa man tamwa mina ba. Tasba bilara auhya ma ba upla kulki sakras. Dawan lika kulkisa. Wel, ban kaka Dawan ba Dawan sa. Dawan ba baku upla wala sip apu. Witin kasakka ba, witin painka ba, witin hulika ba satka upla wala tasbara man sakma apia. Ba mita Gâd sinska tihu ba bakura daukan yu nisanka nani bara nisan wala nani yawan nani sin swaki wan sakan. Gâd pramaska ba upla kumi sin sip dan daukbia apia. Gâd latwanka ba upla kumi sin bui wan takasbia apia. Gâd lika Gâd. Witin hulika ba wina upla wala apu sa. Witin baman hulikira sa. Witin baman kasakkira sa. Witin baman tanka brabrira sa. Ban kaka Dawan ba ai kupia laka diara dauksa. Mairin kumi bui sapa, waitna kumi bui sapa, Gâd ra sip lawi daukras. Gâd bara kan taim man anira kapram? Gâd tasba paski kan taim man yang anira kan? Wel, ban kaka Gâd dauki dukia ba waitna mapara tanka briras baku sa. Bamna man yang kaisa ban kaka Dawan ra kau plikaia, kau bawaia, kau makabaia, kau inaia, minara bawaia, makabaia, yawan Dawan ra nitka ba. Kuna upla ailal bara sa Dawan ra want apia sa. Kuna Dawan ra bris, Dawan ba sip sa man ra mai rakaia, swaki mai sakaia. Gâd sinska ba baku upla wala apu sa. Gâd sinska baku upla wala apu sa. Gâd tarika baku upla wala apu sa. Witin baman tarakira sa. Kasak lukma kaka, witin ai prana ai karnika ba mai marikbia, ai kasakka ba sin. Witin anika tara ba ai prana ba sin mai wibia, anika Dawan ba pain ba. Bamna ulbanka ba naku wisa: Ya Dawan lukanka tanka ba brinki? Ya mihta witin ra la smalkanki? Ya pas Dawan ra yaban pana witin wina mana briaia? Pâl bila wisa: Ya pas Dawan ra yaban? Bara wisa Pâl bila versículo 34 ra, bamna ulbanka ba wisa: Ya Dawan lukanka tanka ba brinki? Dawan Gâd tara kum heben paskan, kasbrika paskan ba, kabu nani paskan, auhya nani paskan, upla mai paskan, daiwan nani paskan ba. Ya Dawan ra smalkan? Dawan tanka ba ya pas brin? Upla kumi sin umpira pali, sip apia pali. Bara ya bui Dawan ra diara lin munram bara kli maikan, sip apia pali. Dawan lika Dawan. Dawan upla satka kumi sin warkka mihta nitka nit apia sa. Dawan lika Dawan. Witin Dawan ba baku upla wala apu sa. Tara sa, karnika uya brisa, diara daukaia sip ba dauksa witin. Haleluya. Dawan sip sa ai prana ai karnika mai marikaia, witin nani kat sip ba, witin nani kat karnika uya bri ba, Dawan mai marikbia bara man aihka lukma. Kan ya Dawan ra diara lin munram ki wisa, pana briaia. Upla ailal lukisa Dawan ra ai prisanka diezmo ofrenda yaban ba, yauhka diara kum briaia dukiara bila kaiksa. Latwankira, Dawan lika Dawan. Dawan man lalahkam nit apia sa. Dawan man dukiam kum sin nit apia. Dawan lika Dawan. Ba mita Baibil bila wisa, man saura ra takasma sin Dawan aihka kasakkira ban sa, an witin ba Dawan sa. Wel, ban kaka Dawan ba Dawan sa. Kan diara nani sut ba Gâd wina aula. Witin pas bara witin dukiara baman sa. Prana kabia Gâd ra ban kaiara baku kabia. Kan diara sut ba Dawan wina aula. Diara sut tasbara paskan ba Gâd wina sa. Dawan luhakira diara kumi sin takras. Jisas luhakira diara kumi sin takras. Ba mita heben ra Kasbrika purara kabu mununta, tasba mununta kat bara dukia nani sut ba Jisas Kraist ninara bawan sa. An Jisas Kraist dukiara takan sa. Jisas Kraist luhakira diara kumi sin daukras pali sa. Jisas Kraist ba sika Dawan. Jisas Kraist ba sika Gâd. Jisas Kraist ba sika sasakra Gâd luhpia kumi man ba. Gâd ai luhpia Jisas bara Spirit Hulikira naha nani yumhpara kumi iwi ba satka kumi sin apu sa ban kaiara. Witin ra kabia prana ba, witin ra kabia mayunra ba, witin ra kabia ban kaiara ba. Bamna naiwa man ra mamkabi walisna, man sinskira pulprama latwankira nani. Man ba tanka brabriras sma wiprama, winamra kunin munprama. Upla ailal naiwa ai sinska kat kunin selp aisisa. Ai kupia lukanka kat selp kunin aisisa. Bara wisa yang na kasak sna, yang na pain sna, yang na sip sna, kuna man ba kunin aisisma. Ba mita Jisas luha uplika ba diara sut luha sa, kuna Jisas bri uplika ba diara sut brisa. Ba mita Dawan yawan ra wan smalkan, yang luha man diara kumi sin sip apia sma. Yang walkira man diara sut sip sma, kan yang wal taka sma ba mihta. Naiwa man ya wal sma, naiwa man ya wal iwisma, naiwa man ya dukia daukisma? Dawan luhakira man diara kumi sin sip apia pali sma. Capítulo 12, versículo 1. Gâd ra kau huli takaia rayaka ba dukiara wan smalki kabia. Capítulo 11 ba kat dan takan sa, yunisanka dukiara aisi ba. Bara naiwa capítulo 12 wina wan smalki kabia, wan kainara Dawan bila kau sturi yamni ba. Naku wisa Dawan bila. Baku bamna muihki nani, Gâd kupia pihni laka ba dukiara mamkabisni. Man nani winam aiska ba prisant raya kumi baku ai mihtara mangkma, baha ba hulikira prisantka yaia sma ba tanka sa. Apastil Pâl bila wisa Roman sertska lalukrika nani ra. Gâd pain kaiki dukia ba wisa, Gâd kupia pihni ba laka dukiara mamkabisna wisa latwankira nani, winam ba Gâd ra yama, prisantka kum sakripais hulikira baku. Dia sat sakripaiska yabaisma? Dawan ra yas wisa winam tara ba sakripais kum baku. Bara Gâd aitani kaikbia winam aiska ba prisant raya kumi baku witin mihtara mangkma, baha ba hulikira prisantka yaia sma. Upla ailal naiwa naha turka ba entender pain takras. Dawan wan makabisa, wan wina tara ba sika hulikira kabia want sa. Dawan wan makabisa wan wina aiska ba witin ai dukia kabia. Upla kum pruan baku saurkara, kuna kasakkara raya kaia dukia kum Jisas ra yabaia. Dawan aitani kaiki dukia, Dawan aitani kulki dukia. Hulikira kaia laka, winam sinskam lukanka aiska ba Dawan ra yabaia. Haleluya. Naiwa Kristian ailal ai wina tara ba kau Dawan mihtara mangkras. Ba mihta lika pulan ra iwisa. Ba mihta lika saurka ra iwisa, misbara ra iwisa, tuman ra iwisa, implikan ra iwisa, nina aisan ra iwisa, wan nina ra iwisa, sigarit din ra iwisa, saurka lakara baman iwisa, kan ai wina tara ba Gâd ra yabras mihta. Dia wisa kumkum bila, wini tara naihka Dawan ra yabri, apia kan solki yabri kaka aitani sa. Kunin, Dawan wan wina tara ba sin want sa hulikira lakara iwbia, saurka sut wina laihura kabia tanka ba. Haleluya. Kristian ailal naiwa Gâd ra ai wina tara aiska ba yabras. Jisas bila win, ya yang nini blikaisma kaka winam tara aiska ba man diara apia kulks pruaia ra kat. Kuna naiwa Kristian ailal ai wina tara ba yaban bas munisa. Ai wina tara ba yaban kuntrul munisa. Wisa Dawan umpira ai kaik. Kuna dia umpirka mai kaikbia? Saurkara iwisma na tadi Dawan umpira mai kaik kabia man ra? Sip apia pali. Dawan sut umpira mai kaikan, ai luhpia blikan, pat pruan, pat buan, ban kaka kau umpira mai kaik kaia sa. Apia latwankira nani, Kristian nani, nanara Kristian ra aisisa, man ba kasak kama, yang ba kasak kamna. Hulikira kabia, Dawan aitani kaiki dukia, saurka wina latara kaia, saurka wina laihura kaia. Kuna naiwa Kristian ailal bara sa, idan baku iwisa. Sandi lika Kristian. Ba mita sika Gâd tanka ba sip nu takras ani ba. Gâd painka ba sip nu takras ani ba. Yang sin sat rayaka ra iwi kapri. Sakuna rayaki wini tara aiska ba Gâd ra balri taim, witin kupia yamni laka ba, Gâd kupia laka dia ba nu takri. Bila walaia kapri, bara daukaia kapri Gâd makabi dukia ba. Versículo 2. Bamna kli naha tasba laka tanka ba kat iwi kapara, sakuna lukankam pali ba lakma bara baku mika rayakam aiska ba tawan kabia. Baha mita sip kama Gâd kupia laka pali ba tanka briaia, baha tanka ba lika dia pain ba Gâd yamni kaiki ba bara witin wapni kaiki ba lukma. Klir pali Miskitu selp wan bila kat wan smalkisa nahki wisa, bamna kli naha tasba laka tanka ba kat iwi kapara. Naha tasbara iwi kapara tanka ba pas iwankam ba kli iwpara. Pas taim man dia dauki kapram winam wal. Pas taim man nahki iwi kapram maiam wal, luhpiam wal, famlikam wal, mamikam wal, muihkam lamkra wal. Nahki iwi kapram uplikam wal. Nahki iwi kapram Dawan mawanra. Pas taim wisa, naha tasba laka wal baku iwprama wiaia want sa, idan nani baku iwprama Dawan mawanra. Bara dia wisa ba wina, sakuna lukankam pali ba lakma tanka man rayakam aiska ba lakma, kupiam ulak saurkam ba wina, kupiam aiska entregar taks Dawanra man dukiam. Sakuna Dawanra aiska yas, winam solkam rayakam aiska Jisas ra dimwas. Dimwaras man na nahki nu takma Dawan kupia laka dia ba. Upla ailal naiwa Dawanra aiska yabras taka mita sika ai pura mani kum sunan Gâd kupia laka dia ba nu takras. Kan aiska yabras taka mita. Dawanra aiska yas, rayakam aiska, winam tara aiska. Versículo 1 ra aisi baku, 2 ra aisi baku, versículo 1 ra winam tara, versículo 2 ra rayakam aiska. Sakuna yawan bila dia wisa, wan lukanka aiska yabaia apia. Pis kumi baman. Sakuna nahki muni baku kaka Gâd prana ba nu takma. Gâd manra diara aisaia want ba nahki nu takma, nahki lan takma, nahki tankam brima, nahki man tankam brima, latwankira nani. Gâd want sa yawan witin sibrinkara iwbia, witin painkara iwbia bara nu takma Gâd manra diara daukaia bri ba. Sakuna yawan Gâd latwankara sip iwras kaka, nahki muni Gâd dukia ba nu takbia? Sip apia pali, lukankam aiska lakras sma kaka, Gâd pain kaiki dukia ba sip pali lukma apia an daukma apia. Kuna man lukankam aiska rayakam ra aiska Dawanra yama kaka, Dawan aitani kaiki dukia nani baman dauki kama. Naiwa tutni nara takaskisa wan Dawan ninara wan pura sunaia. Dawan, tingki manas mai wisni, naiwa tutni man bilam hulikira yamni munma. Wawalra bani rayakara na bila na takaskan kabia. Jisas ninara. Amen.